Politsei seisab silmitsi Florida mehega, kes on nii hästi riides. Sa oled nüüd arreteeritud. Pane oma asjad maha. Vaata, Robi, pane oma asjad maha. Tubli! Ära seda puutu! Aga kas see mees lihtsalt naljatas või läks ta seekord liiale? Kas sa tahad kellegi teisega rääkida, sest keegi teine peab tulema ja sinuga rääkima? Ma eelistaksin rääkida ülemusega, palun! See ei saa olema ülemus. See saab olema teine seersant. Kas sa saad siia vaadata? Siin läheb kohe heledaks. See on kaamera, eks? Kas ma võin selle ära võtta? Ma pean selle pildi jaoks ära võtma. See võetakse sinult niikuinii mingil hetkel ära. Nii et kas nüüd või hiljem? Hiljem! See on Inside the Crime, mida esitleb Lawn Crime. Mina olen Elisabeth Nolmer. Selliseid lugusid ei mõtleks välja. See kloun ei olnud teel sünnipäevapeole. Ta oli lihtsalt baari juures väljas. Ja kui sa arvad, et ta otsustas oma erepunase nina arreteerimispildi jaoks ära võtta, siis mõtle uuesti. On 24. märts 2025, oleme Palm Bay's, Floridas. Palm Bay politseiosakonna andmetel said nad sel pärastlõunal kell 3:22 kõne, mida nad tõenäoliselt ei oodanud. Politsei. Kuidas saan aidata? Tere, jah, proua. Ma olen töötaja siin Sunshine Sushi restoranis Malabar Roadil 95 maantee ääres. Ja meil on siin üks härra, kelle puhul ma tunnen, et ta vajab mingisugust vaimse tervisabi. Ma ei taha olla ebaviisakas, aga tõesti, ma ei tea, kas tal on mingi hoog või niss, aga ta on riietatud klouni kostüümi. Ta vahetas riideis meie akende ees, nii et ma pean kandma maski. Sushi või Sunshine? Sunshine Sushi Malabar Roadil. Ja meil on kliente, kes ütlevad, et ahistab neid ka väljas, kui nad sisse tulevad. Ronald McDonaldi tüüpi klouni kostüüm, mis tal seljas on lihtsalt kuidagi, ma ei tea, ta võib neid türitama minna. Tal on käes nagu iPad või midagi sellist, ma ei tea, kus see tuli, aga see täitub kuidagi täiesti hajevil. Ja jah, ma arvan, et seal võib olla mingi vaimse tervise episood, aga jah. Me proovisime talle kasuks mõelda ja teda mõnda aega ignoreerida, aga kliendid tulid sisse ja ütlesid, et ta lihtsalt käib nüüd seal edasi-tagasi. Tal on siin ereroheline jalgratas, millel on mõned asjad, seljakott ja muu kraam meie vastu toestatud. Vabandust, tal on veel mis? Tal on ereroheline jalgratas ja paar seljakotti oma asjadega, mis on siin selle hoone juures koos temaga. Politseinikud sõitsid sinna kohale ja polnud eriti raske märgata punase ninaga ning lontis kingadega klouni parklas. Ära mine kuhugi, Chris. Sa ei tohi lahkuda. Politseinikud tuvastasid Ronald McDonaldi teisikuna Christopher Marlowe, keda tuntakse hüüdnimega Wicked Jesus. Kui politseinikud tema poole lähenesid, tundus, et Christopher ei taha probleeme. Või siiski tahab. Hei! Sa ei tohi lahkuda. Sa oled nüüd arreteeritud. Pane oma asjad maha. Rodney, pane. Vaata ette. Pane oma asjad maha! Ära mõtle! Nüüd, keeran kohe ümber! Varsti saabus veel politseinikke, kes nägid, kuidas kloun maadles murul ühe politseinikuga. Ei! Tule mu pealt ära, ma ei ole haige! Ära kurat pööra! Nüüd keera ümber. Keera nüüd ümber. Keera nüüd ümber. Jah, keera ümber! Sul on ka see klouni jama. Ja nemad ei tee nalja, lapsed. Ma sain su kätte. Ma kasvatasin üles 2 ilusat tütart. Sa parem istu seal ja püsi seal, kui ma sinna kuradi majja lähen. Ma ei usalda sind. Mul on ükskõik, kas sa oled Damien Lillard, sa ei saa mind usaldada. Usu mind, ma olen Eik kusagilt pärit. Jah, me saame küll. Ma ei ole valmis. See on selle maiuspara. Istu sirgelt. Jäta mind nüüd rahule, ma olen kaine. Nii et istume sirgelt. Harrak! Üks. Pall, löö seda nimetatakse talendiks. Okei, ma lihtsalt tahan välja minna. Kas sulle midagi tuua? Kas sa oled valmis välja minna? Hästi. No, tõuse püsti. Jah, tule siia. Ta vedas mind auto juurde. Hei, lähme. Jaa. Nüüd jää siia. Palun. Härra. Pöörake ümber. Selle mehe telefon on ikka veel. Terrorist. Mis toimub, linnupead? Las ma vaatan. See on kahtlusalune.
karistusalas. Need värdjad, lollid värdjad. Sa näed välja nagu kloun. Ei noh, tõesti, ma olengi kloun nullpea. Ma olen olnud kloun sellest ajast peale, kui olin baptist ja üles kasvasin nad Bay Saintis. Jugalo ja kloun on erinevad asjad. Ei, me ei ole. Jugalood arenesid välja. Jugalood loodi alguses klounide poolt. olgu nii, et see on klounide meeskonnas, jah. Sa pead klikkima ja nad ei käi laste kallal. Ma sain aru. Ma kasvatasin üles 2 ilusat tütart. Sa parem istu seal ja seisa seal. Kus? Ma ei usalda sind. Mind ei huvita, kas sa oled Damian Lillard. Sa ei saa mind usaldada. Usu mind, ma olen ei kusagilt. Peame saame küll. Sion. Sul on veel üks riietus, kui palju? See. Tema juhtumi aruande kohaselt arreteeriti Christopher loata sisenemise eest. Aruandes öeldakse, tsiteerin. Christopher oli agressiivne ja sõimas politseinikke, öeldes meile, ma ei viibi siin loata, ma tulen tagasi ja kurat teid kõiki. Aruandes jätkatakse, tsiteerin. Ohvitser Presley üritas seejärel Christopherit kinni pidada, kui ta tõmbas end lahti ja hakkas aktiivselt vastu. Christopher surus siis käe rusikasse, võttis külgse ründeasendi ja üritas ohvitser Presleyt lüüa. Ohvitser Presley kasutas jalapühkimisvõtet ja suutis Christopheri maha suruda ning ta käeraudadesse panna. Ohvitserid lähevad kõrvalasuvasse baari, et tunnistajatega rääkida. Mõned tunnistajad ütlevad, et tavaliselt ta ei tekita probleeme, kuid mingil põhjusel oli täna teisiti. Kas te kuulsid midagi ohvitseri ja kahtlusaluse vahelisest vestlusest? Aga teate, seisis siin umbes pool tundi ja rääkis, et ta on alles 3 kuud väljas olnud. Mida sa selle all mõtled? Lihtsalt nii, tead küll praegu. Ja siis tuli sellest autost see noormees ja nad möödusid temast. Hei, kas sa tahad seda kaamerat näha? Jaa. Kas sa töötad? Või kui mõni neist töötab? Kui mõni tunnistaja oli sees. Keegi müksas kaamera. Ja Rendi on ka meie mees. Ja vaata, keegi lükkas selle üles. Nii et me peame selle korda tegema. Ja kõik juhtuski just siin. Jah, keegi võttis vist harja või midagi taolist ja lükkas kaamera ülespoole. Me märkasime seda alles hiljuti. See pidi olema mingi purjus inimene. Jah, muidugi. Jah. Aga kahjuks see on nii. Umbes. AG. Jah, nii et me peame selle jälle alla tõstma. Kas sellel on heli või mitte? Okei, see on korras. Kes see ilmselt oli, kes seda pealt nägi? Sa või küsida? Kellega iganes sa rääkida tahab. Muidugi. Kuidas sul läheb? Kas keegi tunnistajatest tahaks nendega rääkida? Terry. Nad nägid seda pealt. Tere tulemast. Kõigile meeldib olla. Kellel oli parim vaade? Meil on. Halun väga. Ma tahtsingi öelda, et mina küll, jah. Neid naisi. See oli see, mida ma alguses otsisin. Jah, ma saan aru. Kas sul on kunagi olnud, mina ei saanud aru. Kas sa oled kunagi varem Christopheriga kohtunud? Ei. Jaa. Ta näeb välja nagu see tüüp, kes seisab kiirtee ITSU 95 ääres ja võtab su peale. Praegu vaatan politseinike käsi. Millis? Mida sa nüüd tegid? Ma annan talle teada. Talle meeldib see. Sulle meeldib see? Ei, kindlasti millegi mõju all. Jah, tavaliselt mulle meeldib. Jah, tema ei ole. Jah, tal ei ole täna hea päev. Ma tean, aga jah. Christopher on Palm Bay Clown. On küll. Ta on Palm Miss Clown. Kas ta tekitab sulle nende jaoks mingit probleeme? Tavaliselt mitte. Ei, aga täna on tal veidi kehv päev, jah? Jaa. Nii et te mõlemad istusite siin. Siinsamas. Ja ta rääkis iseendaga ja käitus hullumeelselt. Ja ta hakkas natuke lärmakaks muutuma ja ta võttis ta maha. Kui sa ütled lärmakas, siis mida ta tegi? Päri kohe seal. Tere! Check. Ta on näias. Haipi kontroll. Ja ta lihtsalt rääkis nagu hull. Ja ma olen ainult 3 kuud väljas olnud. Ja sain sõni oma. Igatahes Arto häeb hulluks. Hilmeoses! Nii et tead küll, jah. Jaa. See mees siin pole ka paha. Mis siis kui? Kui ta nagu hulluks läks, milline ta välja nägi? Kas sa saaksid tema hoiakut või midagi kirjeldada? Ta lihtsalt rääkis kogu aeg iseendaga. Jaa! Ta ei suuda paigal istuda. Lihtsalt karjub ja karjub, räägib ainult. Jah.
räägib väga vaiult. ja kas tal oli relvi või midagi sellist? Üldse? ma proovisin aru saada, kas ta rääkis iseendaga või rääkis äkki mobiiltelefoniga. Ja ma ei tahtnud talle otsa vaadata, sest ma ei tahtnud tähelepanu tõmmata. Aga ma ei näinud midagi, aga ilmselt tal siiski oli telefon. Aga kogu aeg oli kõik väga imelik. Ta oli seal väljas. Kas ta võttis kuidagi agressiivse hoiaku või midagi sellist? Alles siis, kui politsei tuli ja ta kinni võttis. Olgu. Ja siis üks sai ta kätte ja teine tormas kohale. Taser. Taser. ei, Mõnikord on lihtsam käed külge panna, sest sa ei tea, mida nad kannavad või midagi sellist. Nii et jah, Circus of Care, sinna me läheme. Ei, ta lihtsalt paneb segast. Ja, ma tahtsin öelda, et paneb segast. Ma tahtsin öelda, et ta paneb segast. ma tean. Ta ei ole siin. Okei. Mis juhtus, kui politseinik tema juurde läks? Oh, jumal küll. Ta muutus tema vastu agressiivseks. Mida sa sellega mõtled? Ta tuli talle natuke kallale ja siis see mees üritas teda haarata ning siis ta kukkus maha. Ja siis keegi teine jooksis talle appi. Olgu, nii et kui meie politseinikud läksid talle käed külge panema, Ta oli agressiivne. ta üritas politseinikust kinni haarata. Olgu. Hästi, ma hindan seda. Absoluutselt. nii et Christopher viiakse Palm Bay politseijaoskonda ja sõidu ajal jätkas ta roppusi täis raevuhoogu. Ja loomulikult on tal endiselt seljas klouni kostüüm ja klouni nina. Nii et põhimõtteliselt, mis puudutab vigastusi ja muud sellist, siis mina ei näinud midagi, aga see ei tähenda, et ta ei võiks hakata küsima, mis jõudu kasutati. Mis jõudu kasutati? Lihtsalt eelda, et see oli maha surumine, ma jõudsin sinna alles pärast seda. See on tüüpiline presidendi küsimus. Teiserit ei olnud, ma eeldan, et see oli lihtsalt maha surumine, sest Josh on ka natuke liiga... Jah, ma lihtsalt ei tea. Ja nad pidid ta sõna otseses mõttes üles tõstma ja lohistama, sest ta ei tahtnud kõndida. Vaatame siis, kas teeme temast pilte. Ma arvan, et see oli see, mida Josh soovis. See oli kinnipidamise vormistamine. Kui Leonard oleks siin, siis Leonard oleks seda teinud. Ütles ei. Hiige ta otse vanglasse, sest pole mingit põhjust. Sa tead, kuidas see läheb. Ta ei tee juba autos olles koostööd. Valmis? Hästi. Oled valmis? Jah. Pane see maha, jah, noh, küsime. Temalt kõigepealt, siis ta hakkab ütlema, mis siin toimub? Ja ma olen. Ohus, ma ei tee seda. Kui ta ei taha kõndida, siis ta ei taha kõndida. Ma ei tee seda. Kui ta ei taha ise vabatahtlikult sellest autost välja tulla, siis ta jääb minu autosse istuma. See ei ole erand. Mina hakkan paberimajandust tegema ja tema läheb vanglasse. Oota. Nii et ta tuleb ise vabatahtlikult. Vabandust, mul on kahju. Ta peksab. Kao siit minema! Ei saa ülemusega rääkida. Mis see siis on? Siin on see, mis nüüd juhtub, eks. Sa olid seal koos seersandiga, kes oli minu ülemus. Ta oli see valgete juustega mees. Õige! Millest sa räägid? Jah, ei, mitte see pikk mees. See teine, lühem mees. Tere. See vanem, lühem mees valgete juustega. Ma rääkisin temaga. Ta on seersant, jah. Nii et... Aga see on siis linnusõidu politsei raport kuradi jaoks. Oota korraks, mis nüüd edasi saab? Ja ma tahan sinu täielikku koostööd, eks? Mis nüüd juhtuma hakkab, on see, et ma võtan selle turvavöö ära. Me läheme vabatahtlikult sellest uksest sisse. Me vormistame su sisse, eks? Pärast seda teeme sinust foto. Ja siis paneme su kongi. Kui me siin kongi paneme, siis... Oota korraks, see on ajutine ruum. Siin viiakse mingil hetkel välja, me viime su vanglasse. Nii. Mis? See on piiripealne. Oota. Kas sa tahad kellegagi teisega rääkida? Sest keegi teine peab tulema ja sinuga rääkima. Ma pean rääkima politsei ülemaga. See ei saa olema politsei ülem. See saab olema teine seersant, kes täidab leitnandi kohuseid. Kas saad aru? Ma arvan, et me peame... Ei. Ta lihtsalt asendab leitnanti, kes on täna puhkusel. Nii et ta on väga kogenud seersant, kes on siin kauem töötanud. Kas tal on kraad? Ta on minu ülemus seersant. See on kõik. See on kõik. Kas tal on psühholoogia kraad, et hakkama saada inimestega nagu mina? Ma eeldan, et jah. Tead, ma ei kanna ülikonda. Nii et ma ei kanna ülikonda, jah? Kas sa tahad rääkida selle inimesega, kes siia tuleb ja sinuga räägib? Ta viib mind lihtsalt vaimse tervise osakonda hoopis. Ei, see toimis palju paremini. See toimis palju paremini. See oli hea vestlus. Sa võid temalt selle kohta küsida. Hästi, see sobib. Kas sa tahad temaga rääkida?
jah, aga ma tahan kõigepealt sellest autost välja saada. Okei, me viime su autost välja ja siis lähed sa kambrisse. Kui sa hakkad kohe jamama, siis ei lähe asjad hästi, sest siis sa ei räägi selle mehega. Ja me teeme seda nii, nagu meie tahame, eks? Nii et ma vajan sinu täielikku koostööd. Ütle, viige mind vanglasse. Kas te saate mind viia ringidesse? ma ei ütle sulle seda. Kas sa palun ütleksid? Miks? Sest sa hakkad jälle sellega rääkima. Ma ei hakka siin sinuga sellele vaidlema. Olgu, ma ütlen sulle, mis juhtuma hakkab. Ei. Sa ütled mulle, et jaa. Ma ütlen sulle A kuni D, Z, olgu. Sa tood selle, tooge see siia. Me jätame osa sinna. Kas sa kavatsed koostööd teha? Ma kurat üritan sind veenda mind aitama. Sa pead. Seda vaja. Ma lihtsalt hoian neid, et sa ei kukuks ja oma nägu ära ei lööks. Kuidas? Ma ei taha oma, Juhul, kui sa kukud selle peale. See on 2012. 2012. Ja nüüd on mul kiiver. Ma olen. Ma toon siia juba, sa tead, mõned lilled. Juba 2012 aastal. Ja nüüd, ma tean, mul on kiiver. Mis sa pead ikka ja jälle sama küsimust küsima? Siis tema ei olnud seal sinuga. Kui ametnikud valmistuvad Chrisist vahistamisfotot tegema, hakkab ta järsku end nimetama Wicked Jesuseks, nimeks, mida ta nüüd tahab, et ametnikud teda kutsuksid. Vabandust! Mis see oli? Jeesus? Jah. Hästi, sa vaatad siia? Ei. Ära helista sulle. Vaata siia, sa ei helista enam valitsuses. Mis see oli? Wicked Jesus! Well, mis on Wicked Jesus, kas sa saad siia vaadata? Siin tuleb verevalgus. See on sinu jaoks kaamera, eks? Kas ma võin selle ära võtta? Ma pean selle pildi jaoks ära võtma. Ei! See tuleb sinult mingil hetkel niikuinii ära. Nii et kas nüüd või hiljem? Hiljem, olgu, lihtsalt tee sellest pilt. Ma tahan seda nagunii Google'isse panna. Olgu, nii et sa ei lähe Google'isse. Sõnum ma ütlen tšugaloodele, et nad tooksid sinna komplekti. Hoidke tärreliga sammu. Tüdruk räägib TikTokidest, Facebookist, Instagramist ja kõigist teistest sotsiaalmeediatest. Sa võid seal istuda ja mind niikuinii jälgida. Ma olen üsna kindel, et ma hakkan oma tšugalo sõbraga hängima, kellega ma pidin enne teiega hängimist aega veetma, aga teie istusite seal ja sisuliselt üritasite sisse tungida ning tõite mulle selle vara ja ütlesite, et arreteerige see inimene, kohe seal politseiraport, ma ei tea. Vara mõõtmine või mitte? Ma ei pane linnusõitu sõidukile. See on kuritegu, see on loata sisenemine. Välja arvatud see, et ma ei saa neile seda tõestada. Vale ja käeraudadega, valel. Ma tahan, et käerauad oleksid minu peal. Ei pea tulema ja ütlema. Ma olen politseinik. Olgu. Ära Morlov. Me läheme nüüd tagasi auto juurde, eks? Kahjuks ei saanud me Chrisi arestifotot tema erksa punase ninaga. Selle asemel saime selle pildi. Kuule, ära muretse selle pärast. Meil on aega. Ma tean, et sul on aega. Oota, tõmba see tagasi välja. Karlo, oota. Ma pean turvavöö välja tõmbama, et saaksin sind uuesti kinni panna. Mul pole kumbagi praegu aega. Ma panen su uuesti kinni, sest see on minu auto ja ma ei taha, et sinuga midagi halba juhtuks, eks? Ma tean, et minuga ei juhtu midagi. Ma tean, aga... Ma tahan oma maja. Ma tahan sellest kinni pidada. Mul on sina. General pole F-i. Hei, mis? Sa saad sellega hakkama, sa suudad seda teha. Neil pole päris vaimse tervise abi. See on miinimumi jaoks. Nüüd, olgu. Jätke uks lahti, palun. Teil on põmm! Mis on? Mille jaoks? Mis? Spraid ja... Kas siin levi on? Ei, härra. Kuramus! Kongis oli veemasin, aga sa ei tahtnud sinna minna. Ma olen väsinud vee joomisest. See on lihtsalt värskenduseks. Ja ma sain sest aru. Nad ütlesid, et see pole probleem. Mine, palun. Ma lasen sulle akna alla. Tere, härra Marlow. Või vabandust. Wicked Jesus. Wicked Jesus. Jah, nii et mis nüüd toimub on see, et ma räägin sulle kõik lahti, ma ütlen sulle kõik välja, et ei tekiks arusaamatusi, eks? Ma olen siin sees. Ei, ma ei ütle, et sa oled, ma lihtsalt tahan, et sa oleksid informeeritud ja sellepärast ma sulle räägingi. Nii et see inimene, kellest ma sulle rääkisin ja kes pidi sinuga rääkima tulema, on praegu teel sinu juurde, eks? Nii et seni, kuni sa mu aknast välja ei karju, hoian ma selle praokil. Miks? Sest ma ei saa. Nad ei luba mul, see on nagu laste turvalukud. Nii et põhimõtteliselt on asi nii. Kui sa karjud, siis jätka karjumist. Ja ma ei ütle, et sa karjub palju, aga aken läheb uuesti üles. Selge?
sa võid minuga rääkida, ma kuulen sind. kuule, kas sa saad veel rääkida? natuke räppi. Jah. Ma saan sellega hakkama. see on mingi talendi jama. Iseennast Wicked Jeesuseks nimetanud mees sai oma soovi täidetud. Ta sai kuulata räppmuusikat, kui teda viidi Prevardi maakonna vanglasse. Kõik Prevardi maakonna kohtuandmed näitavad, et 2025 aasta novembris tunnistati Christopher kohtumenetluses osalemiseks võimetuks. Tal on selle aasta oktoobriks kavandatud vaimse tervise seisundi kohtuistung. Aitäh, et liitusite minuga sellel Inside the Crime'i episoodil. Mina olen Elisabeth Nollner ja kohtume teiega siin taas esmaspäeval uue juhtumiga.